ba bui ba so sama and program sa ge ale amela hanga pe ga jeno me ge dumedisa o se ngwana wa sa sa lang sa mara modimo me ya dumedisa ngwa no ka metla se iswa mo kuiti wa mpholle me ka jeno mo ya ka tanya a ke mong pela ka mona ke anda te mahaudi se shokwana kena me tola botlhokwa ka jeno a to go fa thuto ya botlhokwa mona za mara modimo me ga o shora fa jere ta mo da dumedise Heta re thapelo e bulang tshebeletso ena ke a le dumedisa babui sabateng sena se halalelang lebitsong la morena rona Jesu Kriste amen mme mo ya ka tanya ya hopola ha hore re hasa ka mekgwa ya mmedi YouTube le Facebook mme hohle mo shebeletse ngwana teng he o ka etsa comment tsa hao wa ngola mono ha wa dipotso o di ngole mono ha ba maikutlo wa be mono hape ha o kopo kgethile ya thapelo ya ona ngole mono mme re tla be re tla attenda ha morawe he mo ya ka tang mme ka o shora he ke ba ye thapelo e bulang ta mo ruta tswele pele ke go ba ga pele nda modimo ge a leboga ta ona hang hape ta bona ka tshireletso ga ntate modimo le monyata go fanga ta ona ta bona ga jeno gore ntate re kileng re tlola ge utlwantsho ga ntate modimo tlanga ta bona kena o mo kgetheng ga jeno go pa ke mo o be le ntate modimo gona mme ntate molaetsa wa ga re kileng go gona e tla tlebe molaetsa o tla ka fetola ta bona go thusa gore ge tla re tshwara yo se ka se ka se ntate modimo mme ntate ga go ga rapela ge tele pele ga jeno o fitla go fitlha ga se ga jo ntate modimo ga ka se ga rapela amen le moruti ke go patsela pele he ke tabela ke khutape ha re ya manketelong ka o tshwara le moruti he tswela pele ke tla go tama ga o ke a lebo muhia khabane ke tsa thapelo le wena hape ha re buda lentswe ntate re buda lentswe la hao le halalelang ka kopa go le hlonolofatse le a mema maphelo a rona a fetowe amen momamedi ha ka selemo se seng ke ne ke le moruti ya motjha ka kgopolo ya ka ke ne bile ke le sebakeng sona sena se ke buang ho wena le wena ke le go sona ho phirimelwe moruti ya motjha ka ya nga hodileng ya senga bile a phomotse mona mo ke dulang mme ebe ha fihla re kokile taba tse ngata go fihlela bosiu ka nnete mme ha ga mekoko eo wa ile ga nkokela yona wa nkokele ka moruti e mong ya neng a se a le moholo nakong tseo hore moruti ena e ne le moruti wa di-conference tse kapa masimo a matsho a nako eo ne le nako nyane apartheid muhi mme hule ha etsahala hore ka tsatsi le leng moruti e mong a romelwe ho a sebeletsa setereke se seng setereke sena seo a na yo sebeletsa moruti wa setereke seo o ne a sa le silo a bile a tuile ntlong yeo a neng a tshwanetse moruti eno a fihlela ho yona ya ba moruti ona wa tloha mme a ya fihla ka sabata se la bohlano le leng kapa Friday ye nngwe wa ye a tshakele ntloena a ye bona ntlo eo a tla transferela ho yona le hore na e ka lokiswa jwang jwalo ka ha ne le ntlo yeo e se le kgayana moruti a isile o ya robaletse moo ho no ho ena le phutheho kapa ntlo ya thapelo moo haufinyane moo a ka a thakelang teng a ruta sabateng seo ula fela a tsamaya ka sabata a tshakela phutheho a fitla ruta ka matla a maholo jwale moruti enwa e ne le monna ya tshaba modimo monna ya ilang sebe monna ya tsirwang haholo ka mosebetsi wa tlehileng wa boefangkgedi le ho hodisa dikereke ya re ka morao bana rute tshebeletso ya tswa aba bomme ba ipopa thajananyana ba phutheho eo ba qala ho koka ka moruti e motjha ya tlileng ho bona ya ba mekokong wa bona
ba qala ho bua ka hore moruti enwa ho thwe ke moruti a sa batleng bosawana, ho thwe ke moruti a sa batleng sebe, enwa moruti ke a tlo re phedisa ha bohloko. E ne le kereke tsa mahaeng, mme ka hobane bomme bana ho ne ho na le mme mong ya hlahang Gauteng a utlwa ho koma ha bomme bana, a re bommanyeo ke tla le thusa, ke tla le thusa basadi, moruti enwa re mo ntshe tseleng. Haeba o thibane ditsebe, re tlile lefatshe mona re lokela ho phelela lefatshe hantle, yena o tlo re sedisa ho phela hantle. Ka nnete ke tla le lokisetsa yena. Bomme bana ba ile ba qhalana ka mora kopano ya bona, ya ba le ba mahabona. Mme enwa a tswang Gauteng o ile a tla lehaeng la moruti bosiu, mme a hlaga a santana le sebakana, a hlaba mokgosi ya lla jwalo ka motho a etsuwang hampe, a ya a mathile ntlong ena eo moruti a dulang ho yona. Moruti a fihla ho tlalemati, moruti a tsoha potlakile, a batla ho tla namolela mme enwa ya tlokotsing, a fapana le mme enwa monyako, a matha, a batla batho ba mo lelekisang. Eba mme enwa o thobela ka tlung, ha thobela ka tlung ka mora senoto, ka mora lemati a hula senotlolo. Itse ha moruti a kena, a kwala ba notlela, a pata senotlolo, a re moruti ke tlile ho wena, ke tlile ho wena, mme ha ke batlo le ho patela, ke tlile monneng mona. Moruti a ba tsietsing, ya ba hore ho yena, hela o tlile monneng wa mang? A re hela, se ka nna bua ntho tsena tsontso di bua tsena, ha ke motho wa masawana moruti, ke tlile ho wena mona, ke tlile ke tlo abala ke phetho, mme ha o ka o tletswe ke bosawana, ke tla ho eletsa motse ona o tle o tlo tseba hore o motho wa masawana wa beta. Itlhokomele moruti, boemo ba hao bo tlo tlotloloha, boemo ba kereke bo tlo tlotloloha ka jeno. Ke tlile ho wena mona moruti, se ka nna bapala mona moruti. Ka nnete moruti enwa wa batho o ile a dula nako e telele a qeka mme enwa, a mo qeka hore hona ke manyala ho a batlang ho etsa. Re hela moruti, ka bomadimabe manyala wa tlo sala le wena ka jeno. Haebe o ka hana ho etsa ntho ene ke reng o etse, hobane nna ke sentse ke batla ho hwelehetsa, ho bolella batho wa ntlhekefetsa. Ka nnete moruti o ile a sheba boemo ba hae, a sheba boemo ba kereke ya lehae, a sheba boemo ba kereke tshimong ya habo, a sheba boemo ba kereke unioneng, a sheba ho a tswa ntlokgolo. A re jwale ke tla beha kereke tsietsing. Moruti o ile a robala le mme enwa ka boroko ke sera, ba iphumana ba kgalehile. Hoseng mme enwa a tswa e le motho a lebang ha hae, ya ba hotsweng wa hae o hlaba mokgosi, jwanna we batho nthuseng. Ha e sa le moruti a nkwaletse ka tlung, ha e sa le moruti a nketsa hampe ka tlung, batho nthuseng. A sa bile ka ke motho a sitwang ho tsamaya. Eba batho ba phalla, batho ba motse, moruti a tshwarwa tsatsing lona leo, ha bitswa sepolesa, moruti a kwallwa. Ka bokgutshwanyane, yaba moruti wa hlaha ka pele ho maseterata, yaba nyewe ya rimantwa, a bokopa beile, a tswa ka beile, yaba mosadi wa itsamela o itebela Gauteng. Yaba ha e sale mosadi ha sa kgutlile ho tla nyeweng, o iketse Gauteng. Conference committee ya tshimo ya dula fatshe, komiti ya phethahatso, eba moruti o tloswa mosebetsing. Moruti a hlallwa, a utlwa bohloko ba tlhokofatso ba boetseditsweng ke mosadi, a utlwa bohloko ba tlhokofatso ba boetseditsweng ke kereke ya habo. Yaba mosadi o utlwa bohloko, o ne a tshepile monna enwa, a nka monna enwa e le monna halalelang. Yaba o siya monna enwa,
le bana ba qhalanela ntatenwa mosadi monna ba batho a sala a hlogile a le mong neng ka mogadi le ngwana basadi ba neng ba rera leelo wa Gauteng ya seng a sa tlenyeweng nyewe e sa tsamaya o sa etsale letho ya ba ipua ba re seo re se entseng ha se a tshwanela bana beso re entse moruti hampe ba ya conferenceng kapa tshimong ya nako eo ba bolela ditaba tsa bona tse mpe tseo ba di entseng ka mmeno wa Gauteng ya ba conference be komiti ya kopana hape ha shegwa moruti wa bua le yena ha thuno sa lokela o itshireletse o no sa lokela o sireletsa kereke o no tshwanetse o tshabele lentswe la modimo ya ba o khutlisetswa mosebetsing mme moruti enwa ke mongwe ba ineng ba laya baruti ba batjha ba kena mosebetsing ka dikgapha tse kgolo pale ena e nkgopotsa ketsahalo e nngwe ya Bibeleng mme mmuhi ko mmemela ho bala le nna Genesis kgaolo ke ya 39 e re Josefa a iswa Egepeta mme Potifara tona ya Faro hloho ya balebedi mo Egepeta a mo reka ho Baishmaele ba mo isitseng teng Jehova a ba le Josefa ya eba motho ya lehlohonolo mme a dula ka tlung ya monga hae mo Egepeta monga hae a bona ho ba Jehova o na le yena le ho ba tsohle tseo a di etsang Jehova o mo atlisetsa tsona letsong la hae Josefa a fumana mohau mahlong a hae a mo sebeletsa monga hae a mmeya hore ebe molaodi wa ntlo ya hae mme tsohle tseo a nang le tsona a di beha letsong la hae ha se a mo entse molaodi wa ntlo ya hae le tsohle tseo a nang le tsona Jehova a hlonolofatsa ntlo ya mo Egepeta ka baka la Josefa mme lehlohonolo la Josefa la eba le tsohle tseo a nang le tsona ka tlung le naheng ntho tsohle tsa hae a di tlohela diatleng tsa Josefa a se ke a hlola botsa letho la hae ha e se bohobe bo wa bojang Josefa o na le sebopeo se setle le tshobotsi e ntle ka mora ditaba tsena mosadi wa monga Josefa a isa mahlo ho yena a re robala le nna ampa hana a re ho monga hae ho mosadi wa monga hae bona monga ka hampotse letho la tsa ka ntlo ya hae tsohle tseo a nang le tsona o di beile matsohong a ka hang kganele letho ha e se wena ka hobane mosadi wa hae nka etsa jwang bobe bo boholo hakalo ka sikelwa modimo na le ha ne a bua le Josefa ka matsatsi le matsatsi ha ka mo dumella hore a robale le yena le ha e le ho ba le yena mohlomong ha ile ka tlung ho etsa mosebetsi wa hae mme ho se le a mong wa batho ba ntlo teng ka tlung a mo tshwara ka kobo a re ho yena robala le nna ya ba o siya kobo ya hae matsohong a hae a baleha a tswela ntle itse ha bona hoba o siile kobo ya hae matsohong a hae a balehile a bitsa batho ba ntlo ya hae a ba bolella a re bona ho tlisitswe monna Moheberu ho rona ho bapala ka rona o tlile ho nna a re o robala le nna mme ka hweletsa ka lentswe le leholo itse ha utlwa hoba ke phamisa lentswe la ka ke hweletsa a siya kobo ya hae ho nna a baleha a tswela ntle a boloka kobo ya Josefa pela hae ho fihlela monga hae ba a etla hae yaba o bua le yena ka polelo ya hore ho itseng a re mohlanka wa Moheberu yeo o mo tlisitseng ho rona o ile a tla ho nna
go bapala ka nna ya re ha ke phamisa lentswe la ka ke bitsa a sia kobo ya hae ho nna a balehela ntle itse ha monga hae a utlwa polelo ya mosadi wa hae le tse wa mmolellang tsona ka hore mohlanka wa hao nkentse ka hore le ka hore bohale ba hae ba tuka ya ba monga Josefa wa monka a mo kenya tlung ya toronko ngalong eo ba holehua ba morena ba holehueng teng mme a dula teng ka tlung ya toronko Jehova ba le Josefa a mo etsetsa lereko a mo fumantsha mahau mahlong a monga ntlo ya toronko monga ntlo ya toronko a nela matsong a Josefa ba holehua kaofela le ba ka tlung ya toronko mme tsohle tse neng di etswa teng e ne le yena ya di etsang monga ntlo ya toronko o ne a sa hlahlobe letho la dintho tseo kaofela tseo tse leng matsong a hae hoba Jehova a na ena le yena mme seo a neng a se etsa Jehova o ne a mo atlisetsa sona mmohi ya kgabane ke lakatsa re tle re shebe dintho di se kae mona hore Jehova o ile a hlonolofatsa Josefa mme Josefa o ne a tshaba Modimo Josefa o ne a rapela bitso la Modimo mme o ile a hlonolofala sohle seo a se amang se ne se hlonolofala o ile a rekwa ke monene a bitswang Potifaro e leng letona la Faro ya ba o ba ka tlung ya hae a mmeha hodima dintho tsohle tsa hae dintho tsohle tsa hae tsa atleha monena ba monna a lehlonolo monena ba monna ya atlehileng monena ba monna ya matla ka lebaka la motho a le mong e leng Josefa a mo phamisa Bibele re a mo phamisa a mo beha ka hodima ntho tsohle ho thwe o ne a sa batle letho ho yena ha e se seo a ka se jang fela seo a neng a se batla letsong la Josefa ke dijo tseo a di jang mme o na di ja ka teboho a kgotsofetse a kgotsofaletse tshebetso ya monna ena empa temana ya 10 ho isa 14 dire monna ena o ne a na le tshobotsi tse ntle mme ka ho ba le tshobotsi tse ntle mohatsa Potifaro o lekile makgetlo a mo kopa hore a robale le yena taba Josefa wa hana ho fihlela ka letsatsi le leng ha Josefa a kena ka tlung ntho engwe ke batla go e mamele mmamedi kore Josefa o ne a sa ipehe molekong ho thwe o ne a sa dumele le hore ba be bang ka tlung yeno ka mono empa ka letsatsi le leng ditaba tsa mosebetsi le tsa motlisa ka tlung ya ba ha tlile ka tlung mohatsa monga hae o mo tshwara ka kobo itse ha tshwara kobo ya hae ya ba Josefa jwalo ka mohlankana a itlhomphang ya ba o tlohela kobo matsohong a mme a sala a itshwere ya ba mme o sa tswa meketsa a bolela ka moo Josefa a neng a mo etsa hampe ka teng ntho ke batlang ho tlo elellwe nngwe mohi mona Josefa o tswile a baleha Josefa o tswile a thotse mosadi o tswile a hwelehetsa o tswile a meketsa a bolela hore o entswe hampe ke bomadimabe kapa bontate re kenana ka Josefa monna yane wa papaleng monna yane wa mohuti hoja itse ha mosadi enwa a kena sa mo kwaletse ka tlung a hweletsa a re he batho nna moleleng mosadi ke enwa a nkwalla ka tlung ka bolotsana e ka be ba o namoletswe e ka be ba la haebe mosadi o ile a hweletsa le yena a hwelehetsa empa ba ne ba tla hlahlwa bedi ba bona ho fumanehe hore ha ona ya neng e mong empa monna o ile a thola ka lebaka lena thuto ya tsatsi la kajeno
e re banna la, banna hweletsang, banna hlaba mokgosi, banna ka nako tsohle ba thotse, banna ba utlwa bohloko, ba thola, banna ba shwelwa, ba thola, banna ba be ba ema bitleng, ko utlwa bohloko, banna ba utlwiswa bohloko ke basadi ba bona, ba ka monna ke nkuhalle, e be ba ntse ba felwa ba thotse, ka tsatsi le leng ho utlwa bohloko bona, ho mo ngwane monna kelellong, a fapane hlooho, e be ke monna a selehe. Ha ebe le monna ya otlang, monna enwa wa o tle mosadi, a mo etse hampe, e be monna enwa wa tshwarwa, e se mokadi wa ditaba, empa mokadi wa ditaba a setse ka ntle, e be yena ke a tshwerweng. Banna la. Josefa le yena o tswile a baleha, a kgutsitse, ho sena letho le bontshang hore o entswe hampe. Eba mosadi o tsamaya a mo setse morao, a lla tshwere pobo, a re bonang moeberu ena re mo tliseditsweng mona o tlile ho re hlekefetsa, bonang o tlile ho re etsa hampe. Ho jwalo mohi banna ba hloka ba kgutsitse, banna ba utlwa bohloko ba kgutsitse, banna ba tletse ditjhankaneng. Ke ne ke le ka tsatsi le leng jwalo ka motho a sebeletsang ditjhankane, e sale ke sebeletsang le ditjhankane botjheng ba ka, ke be tjhankaneng e nngwe ka lehlohonolo, ke ne ile le tjhankane ya Lesotho ena eo ke ileng ka ba ho yona, eba ke bontshwa e mong wa banna ya neng a le ditlamong, e ne le sehahi monna enwa, a sebeletsa haela batho matlo. Monna enwa o ile a haela lapa le ntlo, yaba molekane ntate wa lapa lena o ne a tsamaya mane merafong, jwale tjhelete a e siya ho mme, yaba ha mme nta monna enwa ha a lokela ho patalwa, a qetile mosebetsi, mme ha mo fe tjhelete, o ntsa mbontsha diope. Eba monna enwa o iphapanyetsa taba ena, o tia ka matla, o batla tjhelete ya hae. Eba mosadi enwa ka letsatsi le leng ha monna enwa ke o batla tjhelete, o etsa mokgosi wa hore monna enwa wa mo hlekefetsa. Ke ile ka ba le monyetla wa ho bona monna enwa ya entsweng hampe ka lebaka la mosebetsi o wa faneng ka ona. Ka leo e kileng ka e fumana moo, nako motshwaruwa ha lokela ho tswa makgetlo a mangata ho etsuwa poelano hore bao a qabaneng le bona ka ntle, e tle re ha a kopana le bona ho mo ena le dikamano tse mofuthu. Empa monna enwa, mosadi enwa ho ne ho lekuwe matsapa hore wa tliswe a batla ho kopana le monna enwa, ebe o ntse a re monna ka ha dumele, ke tla bolella ba hlabolli ba ditjhankane ba re o tlo re bolelle ha le teng. E re ha monna le teng ebe ha bolele, ha ba re ba ya monna o sa tsamaile, ke keteletse ke sa tseba hona taba ena e feletse kae. Fela mosadi enwa o na sa ikemisetsa hore a ka eba teng, a ba teng tlhabollong, a hlabollwa ha mmoho le monna enwa, ba etsa kgotso ha mmoho le monna enwa. Banna la, banna hweletsang ha le utlwile bohloko, hobane ka mehla yohle le ba matetetsong a tshabehang, le ba ditlokotsing tse tshabehang. Monna yane wa paleng o ile a utlwa bohloko, a lahlwa ke lelapa la hae ka lebaka la hobane a ile a etsuwa hampe. A na go sireletsa lona lapa lona lena, a na go sireletsa yena kereke ya Modimo, a na go a itshireletsa, yaba o kena tsietsing. Banna la, banna la. Ho so le tlhokomelo
hore banna ba bangata ba dikotsing tsa mefuta ka jeno ho tletse dipolao banna ba bolaya basadi ka tsela tse phahameng empa ha o ka dula le monna eo wa botsa hore na sesosa keng hore ebe o hlahetswe ke sena se o hlahetseng o tla bolela hore ke ka lebaka la molekane kapa ke ka lebaka la ena a ntshitetsweng banna hweletsang banna bolelang banna tlalehang banna se ka shwa le kgutsitse banna hweletsang ho bile jwalo haeba Josefa modimo ile a mo phamisa hona mona toronkong ha o hlokale le hore ke hlalosisise mo mamohi wa tseba hore Josefa o ile a tswa toronkong a qetella ile musi wa ekhepeta empa o bonahane mmuhi hore na haeba Josefa ho no ka hwa etsahala hore a tswe mo lutjhankaneng e se mmusi empa ene mong wa batho ba setjhaba fela ebe o batla mosebetsi ebe ho tlotle police clearance tlotle bopaki ba sepolesa ba hore ha ona molato ke batla ho tsisa hore Josefa o na tla ba le molato le ha na sena molato monna ya no moruti haeba ho no ka ha etsala hore a batle mosebetsi o mong ka ntle ho ona wa boruti ebe o ya sepoleseng o lo batla lengolo le bontshang hore na ebe maemo a hae a jwang ke a o tiisetsa mosebetsi o tla mohlola o na tla hlaha e le monna wa mmidi monna ya wa mmidi wa moruti ya dileng a bita phutheho zinye mohlape wa hae ka mokgwa o tshwanang Josefa o na tla hlaha e le monna wa mmidi le hona a bitileng mohatsa tonakgolo moi taba ena e re banna ho khutsa ha se karabo banna ntho ke batlang ka ishebe hape mona kore ha o sheba temane ya leshome metso tsheletseng ho isa mashomeng a mabedi o fumana Potifaro a mamela lehlakore le leng fela makgetlo a mangata basadi ba utlwela bohloko ho feta ka moo banna ba utlwelwang bohloko ka teng o mametse lehlakore lena a sireletsa mohatsa hae ke lakatsa ho dumela rona tseba Josefa ke lakatsa ho dumela ona utlwisisa Josefa empa bona hore hora riti a sireletse seriti sa mosadi wa hae a nka Josefa a mo kenya ka tjhankaneng banna ha re hlokomeleneng banna ha utlwelaneng bohloko banna ha re le mmoho banna ha re sireletsaneng bona le ntho eo ke ithutileng yona bophelong ba ka ke le monna ke a hore ka Sesotho re tshweuwa ditswane empa ke hlokometse hore bomme ha ba tswane dingata dintho tseo ke di boneng ho bona hore o ka ba shapa fatshe fela ho bona ha ba tswane empa banna ba tswana hore ba etsana hampe hore o hopole mehleng eo ya baruti mehleng eo ya dikomiti ne di tletse banna mme komiti tse neng di tletse banna ke tsona tsena tse isakang tsa fa monna enwa tsebe tse sakang tsa batla ho utlwa monna enwa di bone monna wa mmiti ba bone monna ba tlotlollang ba bone monna ya hlokang ho abelwe ka thoko monna a hlokang ho a utluwe ba bona monna a utlwileng bohloko monna ya hodusitsweng ba se dilo bona taba ena banna lla mme ha ntata ho lla le utlwelane bohloko le tshebisane ka nako tsohle
ha banna ha monna mong a shwetswe banna ba kampa ba monka ha ebe ke monna a nwang ba tsamaya ba nwa le bona ba re monna re telisa ka basadi monna re telisa ka phuthego monna re tlotlolla setšhabeng monna re etsa hampe eba ha bana taba le go sheba go eneng boemo gona ke ofeng ha ba ka ba sheba gore monna yenwa ke monna o utlwileng bohloko monna yenwa o hloka go fodiswa monna yenwa o hloka go okwa monna yenwa o hloka go tshediswa banna la mme ha le lla banna le utlwelane bohloko banna le utlwelane bohloko le llelane letsetse banna le rataneng banna le tshedisaneng banna le hauhelaneng banna ke yona fela pheko yeo re ka qetang ditlokotsi tsena tse ngata ke yona ntho e ka re thusang gore go se ka nna gwa thwe monna o bolaile mosadi ke yona ntho e ka re thusang go fokotsa mabitla a mangata ka jeno lefatshe le tletse bahlolohadi empa banna ba fela gobane banna ke nku ha balle ho bile jwalo ho Josefa ebile monna ke nku halle empa re leboha Modimo gobane Modimo o ile a ba le Josefa banna tseba hore le ha bile le utlwile bohloko le na le Modimo o le bonang Modimo o ileng wa bona monna wa moruti ya hlokileng ya lahlilweng ke komiti ya habo ya lahlilweng ke lapa la habo a etsa hore bona baetsi ba ketso ba mo utlwele bohloko ba tlo bua nnete we re ntse ga bothata ba Stephen ke fela mona se go pa tshwarelo ke a tshepa de mo go tla go di hape ke a tshepa ga ntse ya tetelo ya ditaba anyana fela ke ka wa khutja ke a leboha a ke mokeke a kena moyeng bomme bana ba ile ba tlaleha hore ke bona ba kentse moruti tsietsing ene ba leng ho yona empa ha ile banna ba habo ba ne ba sa ka ba ipha sebaka ha ile banna ba habo ba ne ba bone fela motho ya ba tlotlollang ba ne ba bone fela motho ya ba entseng hampe ya tla etsa go ba tellwe ke phuthego di Josefa ka mokgwa o tshwanang Potifaro o ne a bone monna yeo a neng a mo tshepetseng ntlo ya hae a mo tlotlolotse a hobositse mosadi wa hae empa Modimo a ba le Josefa ka mona ka tjhankaneng ya ba molaodi wa ntlo ya toronko o qala o tshwara Josefa hantle a bona bokgabane ho yena a mo phahamisa ya ba yena mohlokomedi wa toronko banna Modimo teng la ha le ntse le lla banna le itshedisa tsebang hore Modimo teng o utlwang banna ha ba le bothateng
se ka ba la ikutlela bohloko la ba la iphanyea lefatshe le tletse banna ka jalo lena banna ha ba hlolehe ho ipolaya ha se ngata o ka utlwang ho thwe monna o ile a leka ho ipolaya eba wa hloleha ke ba seng ba kae mona lefatsheng banna ba tla ho ipolaya banna se ka ba ipolayang la ha o utlwile bohloko la modimo o na le lona modimo wa le utlwa ona modimo ona o ile wa kena le Josefa eba o sebedisa Josefa eba Josefa ba bang ba mokhatsetsi wa Faro o kena ka toronkong ka mona le sitana le ya neng a mo dubela bohobe o kena ka toronkong ka mona ya ba o hlalosa ditoroko tsa bona mme ditoroko tsa bona tsa phetheha di le jwalo ya ba o re ho yena e mong ya neng a tla phela o tle o nkgopole ha o so le ka pele ho Faro ya ba mondeno wa mo lebala he banna re a lebalana banna la banna ha o helanang banna utlwelanang bohloko banna ha re di nku ha re leng re ntshe bohloko ba rona lefatshe le tletse ka banna ba bohloko dintwa tsena tse teng ke tsa banna ba bohloko monna ya entseng hore basadi ba itseke ntho e bitswang feminism e tapuwe ke monna ya bohloko o go baketse bothata ka jeno mesebetsi ho thuhetswa ntho e nngwe eo thong ho tiiswa basadi banna ba tingwa mosebetsi o fungwana ke basadi ha ba tsebo support-a banna ba komotela banna ba lahla banna bane ba amohela ditjhelete tse kgolo ho feta tsa banna la Josefa modimo a mo utlwa modimo a mo sebeletsa yaba ka tsatsi le leng Faro a lora a tlameha hore a tota hlalosa ditoro tsena tsa Faro ha a qeta ho di hlalosa a bile a fana ka tharollo Josefa Faro a re e ka ba mang ya ka phethahatsang tsena ha e se wena na ke la ka tsa ho tadima Josefa ke mmone a sheba mosadi wa Potifaro hoja o na sena modimo a ka ba ipheteditse mosadi wa Potifaro ge le ba modimo hobane Josefa e ne le monna ya tshepang modimo e le monna ya tsebang modimo empa o na le bofokodi ba ho salle o mmona tsatsi le leng Allah mohlana kopana le bana babo le ona e re ha Allah a ile ipata jalo ka ha banna ba kwaetse hore ha ba kopana le bothata ha ba tshwanetse ho lla ebe ba potela banna la le thome maikutlo le fole banna ya ntlhabollong le thome maikutlo le fole taba go monna ke nku ha se yona banna modimo wa re rata o re ntsha mahlomoleng jwalo ka ha ile a ntsha Josefa modimo wa re rata o re ntsha mahlomoleng jwalo ka ha ile a ntsha mondeno wa moruti empa banna ho ha se tharollo e feletseng ha re lleng banna la banna ikutlweleng bohloko banna tshidisanang banna hauyelanang banna ha re sekeng ra hlolanang banna ha re matlafatsaneng banna ha re etsaneng hantle mamedi ya memetseng sealemoya sena o le monna kapa o le mosadi tseba hore monna ke motho wa bohlokwa monna o a shwa ke pelo e bohloko ha hona tabena go monna ke nku halle banna di tšhankane mo le leng hona teng tsebang gore le na le modimo banna matlong a wa thitelo
ao le balelang hona ka lebaka la ho ba le stress le mathata le a bolokelwang ke etsetswang ke malapa tsebang hore le na le Modimo banna ba lelang ho Modimo banna ikutlweleng bohloko ke lakatsa ho rapella monna mo teng ke lakatsa ho bea ho Modimo monna ntate Modimo bona monna o entse monna empa morena o itse hore bopile ka sena mano ka sena letho empa re ikgethetse mamenemene a mangata moetlo le ditlwaelo ntate di entse hore re sitwe ho ntsha maikutlo a rona di entse hore re sitwe ho lla re thuse ho ikamohela hore re batho ha re utlwile bohloko re lokela ho lla le ba sa kang ba etsa jwalo Modimo ba le tsietsing ya hore ba ntshitse dikotsi ba ditoronkong ha re bua tjenana ba bang ba ntse ba tsamaya di-reminding ke a ba rapella moo ba leng teng morena ha ba utlwe letsoho la hao le ba matlong a kokelo ka mefuta ka lebaka la hobane ba sa ka ba ntsha maikutlo a bona ke a ba rapella moo ba leng teng le ba bang ba moditsing tsa mohlomi moo ho kwa mafu a hlooho ke a ba rapella moo ba leng teng morena matlong ao a mothamahane Modimo e ba le bona moo ba leng teng Modimo utlwela monna bohloko hlabolla monna o mo hauhele ke a ra mo rapella ka lebitso la Jesu amen. Wow, Ahora sí, yo creo que